Mawu ƒe nya ye wɔa dɔawo katã. Mawu ƒe nya ye wɔa dɔawo katã. Mawu ƒe nya ye nye enuwo katã ƒe gɔmeɖokpe. Mawu ƒe nya ye nye gɔmeɖokpe na enuwo katã siwo wɔna. Eye nenye be nya ma mele me o la, nu ɖeke hã mate ŋu awɔ o. Mawu ƒe nya ye wɔa dɔawo. Nɔvi, hafi nàte ŋu kpɔ Mawu ƒe edɔwɔnawo le agbewò me la, edze bena Mawu ƒe nya dzi nàxɔ se. Eye ne xɔe se la, ye gɔme nye be exɔe eye wòge ɖe mewò eye wòkpɔ nɔƒe le mewò. Ale be azɔ la, ewoe la tsɔ nya ma de dɔwɔwɔ me. Ale be nya ke ge ɖe mewò eye kpɔ nɔƒe le mewò eye tsɔ de dɔwɔ me la, ala kpɔ eƒe dɔwɔwɔ le ewo ɖokuiwo me, le gbɔgbɔ me, le luʋɔ me, eye wòado ŋuti la, eye wòatsɔ kafukafu hana Mawu ɖe esiawo ta. Mawu ƒe nya ye wɔa dɔa. Menye wò ŋusẽ le dɔa wɔm o. Nya dzi xɔse kple tsɔtsɔ de dɔwɔ me la, ye na be woate ŋu kpɔ ɖoko bena Mawu le edɔ ɖe wɔ le eƒe agbe me. Wo eƒe nya ke le xɔ ye le dɔ wɔ le mewò. Le esi ke exɔe kple xɔse kple kakaɖedzi be enya ma ne mele mewò la, naneke wɔƒe mele ŋuti o. Elabe nyateƒe naneke wɔƒe mele amegbetɔ ɖe ŋuti o. Alo ŋutete ɖeke mele amegbetɔ ŋu, nenye be nyenye ke nye Mawu ƒe nyenye ma mele mía me o. Mawu ƒe nyenyea ye nye eƒe nya. Yeƒe nya ye nye eƒe nyenye. Ne eƒe nyenye ke nye agbe ye le mewò la, ke ne exɔe la eye xɔe se la, eƒe dɔwɔwɔ hã akpɔ eme veva le agbewò me. Eya me to mele gbe do na mi le ŋdi ya, le gaƒoƒo ya me, le afi aɖewo na ame ɖewo. Mawu ne ya mia katã le nya siawo sese ta, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Le Biblia mea, in John chapter 1 verse 1 to 5, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. In him was life, and that life was the light of all mankind. The light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it. Hallelujah. Nɔvi nyenyewo. Biblia le xexem na mi le gbɔgblɔm bena le gɔmedzedzea me la nya la li, eye nya la li kple Mawu, eye nya la nye Mawu, eye eya kple Mawu ye li le gɔmedzedzea me. Wowɔ nuwo katã to eya ma dzi, eye eya ma nɔ eme la, womewɔ naneke siwo wowɔna o. Eya me agbe le, eye agbe la nye amewo ƒe kekeli la, eye kekeli la klena le viviti me, eye viviti la mexɔe o. Miadzi yina se gɔme nyuie ɖe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ke mele gbɔgblɔm be ke nu ka ye miato srɔ̃ tso enya ya me o. Abe leke Biblia xlẽ na mi ene o. Be le gɔmedzedzea la, enya la li, eye nya la ye nye kple Mawu li tso gɔmedzedzea, eye kpakple Mawu li tso gɔmedzedzea me. Wowɔ nu katã to eya ma dzi, eye eya ma nɔ eme la, womewɔ naneke si wowɔna o. Eya me agbe le, eye agbe la nye amegbetɔwo ƒe kekeli la, eye kekeli la klena le viviti me, eye viviti la mexɔe o. Nɔvinye,
Maudibena Sende Gomelsia. The Bible says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. In him was life, and that life was the light of all mankind. The light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it. Hallelujah. Siko gomenye zekabenadi. Nenye be enya kinye maupenya ne mohuola. Matem akpomawu. Enya sikele didim no gapupu yame. Ne egbenya la ke egbe mawu. Ne mehonya ola ke egbe agbe han. Agbe ma ton swasi wo. Vole yebe honya kenye licho gomejechia. Eya pre mawu licho gomeja eye enye mawu la. Eye enyama mewo no katato eye nyama manu momoto wana ne kola. No vinye. Ne enya ehonyama la. Eye nyama kono fele ou ametike mawu de po dongo melumela ke ele enyama wema. Eye agbekile enyalame kinye ebe eglobe agbele nyalame. In him was a life, agbe emeye agbele, and that life was the light of all mankind. Eye agbemala enye amegbeto kata fe kekeli. Bena agbe yenye mia fe kekeli. Eye kekeli ma ke ganya agbe. Agbe enye kekeli. Eye kenye mau. Eye nye nya. Eye nenye be me khomo fe nya tohe ou de agbeza ou moula. Mele tele nu deke wo ge kpo gbede o. Elabe anosigbe nu kuku ene. Eya ta ye Bibla jibena. Esikeye kekeli laklede. The light shine in the darkness. Keye kekeli laklede vivitimola. And the darkness has not overcome it. Eye vivitila mo kwe o. Nukatao. Elabe matema ho. Ele Yohanes Fagbaleta we etam tokuku we asire kamea. Nukataye vivitima hongkoma se selefima. This is the verdict. Light has come into the world, but the people loved darkness instead of light because their deeds were evil. Bible algbonam le fibari. Le Yohanes Fagbaleta me tokuku we asire kamea. Que esienye obonu dodrola bena que kelila va heheame eye ameoloak vivitila ou que kelila ela bena upedo o vodi novi ne do vodi kola matom lo enya ahonya gbede o vodi nyenye kila megbeto metaye que kelia va kenye mau kenye nyala va mi agbodo bena mesia mekela huesela o maga drop on you ke bon ala kwa gbe ela be nya me ya gbele no vinye ala te segomelekea na segomelekela ke wo yobe ame utonto ke wo yobe mo fe vi ke wo yobe agbepola ke wo yobe na jidula ke wo yobe na yaidato ke wo yobe na untifa wame ke wo yobe na delepola ke wo yobe amesinye Abraham viva valou. Maule ilaulu. Seigneur, c'est comme le Jésus Christ comme nos vies, Jésus, you for a better to true forgiveness mission Australia. Oida migere. Le Jésus, le Jésus pour comme. Amen. Miaga jila pa. Every woman.